Эрьва чи манчицятне арсить од схемат, саемга ламот манявить фишингень сайттнэнь вельде. Мезе те истямось ды кода а понгомс закононь колыцятнень алтымас, ёвтни Екатерина Евстигнеева Уледе редицякс од теварсевксэнть лувсо. Кода ванстомс прянть фишингенть эйстэ? Фишингесь те манчемань ёнкс, зярдо аволь алкуксонь сайтнэнь вельде салыть ломантнень эседензэ пачтямотнень или ярмаконзо. Манчицятне сеедьстэ панжить сайт, конатне пек молить алкуксонь организациятнень сайтэст ёнов. Кода понгозеват фишинговой сайтс? Интернетсэ или электронной почтасто, СМС-стэ, соцсетнесэ или мессенджертнэсэ пачтямотнестэ, рекламасто, лотереятнеде, миемадо-рамамодо государстванть пельде компенсациятнеде яволявтоматнестэ ссылкатнень вельде. Кода содамс, фишинговой сайтэсь или аволь? Адресэсь явови алкуксонь седенть ансяк вейке кавто тешкссэ. Адресэнь строчкасонть арась HTTPS ды пекстазь панжоминень тешксэсь. Дизайнэсь теезь а пек парсте. Сёрмадовкстнэсэ улить ильведевкст. Сайтэнть лопанзо аламо или ансяк вейке картань пачтямотнень сёрмадомань туртов. Кода ванстомс прянть фишингенть эйстэ? Аравтодо антивирус ды сеедьстэ одкстомтодо эйсэнзэ. Эрявикс сайттнэнь адрестнэнь ванстодо закладкатнесэ. Илядо юта кавтолдыця ссылкатнева. Кирдеде башка карта интернетсэ рамамотнень туртов. Эйзэнзэ путодо эрявикс ярмакт ансяк рамамодо икеле.